President ye-border cricket ndihamba noBhutbert Melani omele irugby. Ubona nje namhlanje silapha singabadlali ababedlala noBoot Corps, abanye babe administrator noBoot Corps. Abanye ke abantu esihamba nabo apha kumbutho omkhulu we-ANC, nawo ukhona apha. Kubekho abahlobo bakhe abasuka kungandawo ngendawo, nabo bakhona apha. Ngabantu abanjalo ke ababalapha bazokuthi kwifamily ngxe akuhlanga lungehliyo. Isizathu ke akufani ke bayenzeke lento kubantu abaninzi esidlale nabo neba administratileyo. Kuxesha endinalo as president eborder cricket na ngaphambili president ngaphambili khange sibe nayo into enje. Loo nto ke ibonisa into yokuba ebengumntu onjani uBoot Corps phakathi kwethu as umuntu esidlale naye nomntu obeyi-administrator enyuke ii-level zonke
iphuma apha kwaMdingi inyuka iye koZondeki iye kwiborder iye koborder village iyotsho kwi-Warriors iyotsho kwi-South Africa at different levels as a manager and also as a selector. So yiyo le nto ke silapha, yiloo ndima ayenzileyo kakhulu. Esenza ke le ndima uyenza ebeke phambili umntana womntu omnyama, kuba iposition yakhe ibimnika into yokuba achonge itimu. Kulapho ke bekufanele into yokuba xa ejongile uba umntana omnyama nomntu omhlophe basondelelene ngokusebenza, akwazi into yoba anyanzeleke into yoba apushe into yoba umntana omnyama afumane indawo. So yirole enkulu ayidlalileyo leyo apha ecricketini, and esithi ke sonke apha ecricketini from Cricket South Africa ukuhla sisithi siyayibulela le ndima ayenzileyo. Ayonto incinci kuba ebeyenza eyedwa, ikhonto ibuhlungu njengaleyo kuba uyenza eyedwa phakathi kwabanye abantu bolunye uhlanga. Ufuneka ke athethe amele abantu abamnyama kumeko njalo. Nangoku sephumile administration ephumile, uBootcops bengelajonga ne-WhatsApp zethu esizithethileyo ebesalandela into zoba kwenzeka ntoni nge-14th report, kwenzeka ntoni ngento zeboard, into zazo ebesalandela nangoku nento ye-transformation uba uma yenzeke zithini resolution zakhe iphi. So ngumntu onjalo ke lo into yoba bekanti silapho because into yoba khange ayilahle icricket, uyilandele. Ngaloo mazwi ke sizawunika ke uthi gabagaba naye kuba noko mna ndistrong kwicala lecricket kuba ndidlale kakhulu naye, ndambona as administrator. Esithi ekhayeni siyabulela ngobomi enisinike yena uBootcops into yoba sihlale naye, sifunde kakhulu kuye, and yaye iimfundiso zakhe thina siyazazi into yoba into funeka uye uwenze izinto ngoku sesemandleni. Yaye noba kwethu platform ukwazi into yoba uraise izinto ongazithandiyo nozithandayo. So bingumntu onjalo ofrank kakhulu, and siyabulela kakhulu ngecontribution ayenzileyo. Mandibulise kusapho lwamantungwa, oBhadelo Thibase, izihlobo nezalamane, nomzi wonke okhoyo apha ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu molweni. Uwagqibile umfo kaNzuzu, akho nto ndizayithetha mna, into okunayo ndingqina nje uba eneneni sikholo ntoni na apha. Ndikwangqina ngokunjalo uba uBootcops ebeyile nto ayithethayo. Sizaba lapha ke ngoLwesine, sizaba naso isithethi, sizawunaba sityatyadule sona. Siyabulela ke nale mbeko nisinike yona uba nisivumele senze lo msebenzi umele kanjalo. Enkosi ndiyabulela. Mandibulise wonke umuntu ke egameni lenkosi Yesu. Benifuna nje ukwenza nje isingxengxezo sika Mr CEO uAndile Mxenge. Mr CEO Andile Mxenge befana ulapha andanoba upresident uye wayichaphazela lo ndawo ubethene mina umngqangqazela kakhulu. Inkosi iqolisikelele nathi ke utshilo ukuthi nathi silela sonke akuhlangana ngehlenga pha kwiborder cricket. Mina ke ndingulunga boy ophangela pha kwiborder cricket. Nganomazwi inkosi iqolisikelele. Ooh.
Twins. Ndiphuma phaa kwaTata uQoboshiyana eMr Mount singomdungwa nathi. Sithe xa kusiwa umntu omkhulu ndibulise kusapho Madzana ndiyambona kwelo cala. Sathi masijikele noba ngumzuzu omnye uzonika imbeko. Sizothi kuni bantu bakuthi akuhlanga lukehlanga thuthuzelekana. Nakowuphi nomzi apha abantu bavuke ekuseni bazibhinqise bangamangcwaba ngomso. Okwethu kukuhlala silindile umhla uThixo azawufika azawuthatha bakhe. Siyalazi uba lixesha elinzima, lixesha elifana neli, izinto zenziwa ngokungaqhelekanga. Kodwa sathi masizise nje amehlo apho kusapho nabantwana, family, abakufutshane nabakude. Sizothi masiyamkele le ndebe nokoba yakrakra. Siyembathe le ngubo nokoba yarhwexa ilungiselelwe thina. Xa sizombeka ubhuti uXolo, simkhaphe ngentliziyo zingaxolo. Simbeke emithandazweni uThixo amamkele kwisilili sokuphumla. Nimkhulule ayolala koyisemkhulu njengomqeshwa ngemini yakhe. Ngaloo mazwi bendifuna ukwadlulisa egameni losapho lakuthi, nasegameni lelegislature indlewisomthetho endiphuma kuyo njengoba ndilapha. Sizothi xa kumka abantu abenza izinto zabonakala elizweni, kufanele uba sithi bow our heads in adoration and reverence. Kuba kumke abantu abaphakamileyo esizweni benza izinto zabonwa ngamehlo. Amalungu ombutho ndicinga uba nawo ayomkhapha ngendidi nangesongo esifanelekileyo. Sifuna ukuthi ke mawethu ngaloo mazwi nje amafutshane kuba asikho kwixesha lothetha. May his soul rest in eternal peace. Thank you very much.
the day of the Pentecost. Uzelo womlilo, uzelo, chekanini ePentecoste, silithele usuku, wehle phezu kwethu, siwuve apha. Amen.
Singamele wena, singamele wena, singamele wena. Eyamini, eyamini, iwe eshakhayo, ayiphindwe kuthi, ayiphindwe kuthi. Uzelo womlilo, like the day of the Pentecost. Uzelo womlilo, uzelo, njengemini yePentekoste. Silithele usuku, wehle phezu kwethu, siwuve apha. Singamele wena, singamele wena, singamele wena. Eyamini, eyamini, iwe eshakhamisi, inga sesu, oya igwele, oya igwele. Omni
eyamini eyamini iwe esakhayo ayiphindwe kuthi ayiphindwe kuthi uzelo lomlilo Ngoba imoto yokugqibela lena besinayo iphilile nam mandisibulisele emveni kwale mini egameni loyise nelonyana nelomoya ingcwele lowo wasifelayo uyesu kristu inkosi yethu, amen. It's for the first time I'm experiencing this this type of drive-through. I just want to thank all these members from Border Cricket, Rugby, Border Rugby, the ANC as a whole, and the community as large for bringing this type of drive-through to this village of Mdingi, otherwise to the family of Qoboshiyana, to our family. Ndiyayibulela kakhulu silusapho lwalapha kwaQoboshiyana esinethemba ukuba lo msebenzi sizawenza ngolwesine uzawuhamba kakuhle uzole ufane nale mina namhlanje. Enkosi kakhulu. Funeral parlor from town to the village, otherwise at home, at 7:30. Then from 7:30, the family will welcome the body. After that, the body will go straight to the church, the Methodist church down here, down the village. Then after that, the family and the church members will go straight to the graveyard for the burial. From the burial, then the whole people from the church and the family will come straight at home. Then at home it will be the start of the service. From the service, the program is too long, but I'm asking, we have tried to accommodate most of the speakers, but yeah, it's too long, but we'll try and talk to the speakers so that they can be short. So after the service, it will be lunch. Then it will be after lunch, the people
at least can sit around and chat, then it will be the end of the service. Thank you. Eyamini, eyamini, iwe eshakayo, ayiphindwe kuthi, ayiphindwe kuthi, uzelo womlilo. Like the day of the Pentecost, uzelo womlilo, uzelo, njengemini yePentekoste, silithele losuku, wehle phezu kwethu, siwuve apha. Me